Hujan deras disertai angin kencang melanda kota Pematang Siantar, Sumatera Utara pada Sabtu, 6 Agustus 2022, siang. Akibat hujan deras dan angin kencang, membuat sejumlah pohon hingga tiang listrik bertumbangan sampai menutupi ruas jalan. Menurut informasi yang diterima, hujan deras dan angin kencang mulai terjadi sekira pukul 14.30 waktu Indonesia Barat. Kejadian itu membuat pohon dan tiang listrik di sejumlah ruas jalan utama tumbang dan menutupi badan jalan. Seorang warga mengatakan, hujan deras yang terjadi juga membuat seng rumahnya sampai terbang terhembus angin. Semoga warga di sana sabar selalu ya.